Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau membuat tutorial cara membuat eh, pola lengan reglan ya, teman-teman. Ini sesuai dari permintaan teman-teman. Eh, mohon maaf kalau saya buatnya agak lama ya, teman-teman karena kesibukan juga. Eh, jadi saya agak telat eh, memenuhi permintaan teman-teman ya jadi sekarang saya baru bisa membuat tutorial pola ini teman-teman ya ini pola reglan untuk model reglan ini biasanya kebanyakan ya dipakai di model-model baju kaos ya baik wanita atau pria ya teman-teman oke di sini saya sudah siapkan pola dasarnya teman-teman pola dasar badan depan nah ini untuk kerung lehernya saya buat dua ya untuk pola e, leher belakang dan ini untuk pola leher depan ya e, untuk lengan ini saya sudah siapkan nah kita langsung saja ke cara pembuatannya teman-teman pertama kita ukur dulu ini ya e, ini puncak lengan ya puncak lengan kita ukur dulu di sini saya menggunakan skala 1.4 ya teman-teman dia agak kecil biar masuk di kamera ya Nah di sini puncak lengannya 12 cm teman-teman kita ukur dari sini ya dari ujung e, ketiak ya ukur 12 cm nah ke sini 12 cm lalu ukur untuk e, lebar puncak lengannya ya di sini 17 cm teman-teman Nah, dari ukur dari sini dari pas eh, lingkar dada ya, garis lingkar dada naik 17 cm ya. Nah, di sini ke tanda ini ya. 17 cm. Ini untuk menyesuaikan lengan biar nanti eh, tidak sempit ya. Tidak sempit. Jadi harus disesuaikan dengan lengan yang ada di pola dasar ini ya. Nah, jadi ukurnya dari pas lebar dada, teman-teman, ukurnya pas lebar dada seperti ini. <tuh> nah, jadi e, harus agak naik seperti ini ya. Kalau diturunkan di sini nanti ketika dipakai itu nggak e, enak ya suka ngangkat si badan ininya ya. Jadi e, mending kita naikkan saja ke atas ya. Jadi tidak boleh diturunkan seperti itu ya. Ini cara mudahnya saja, teman-teman. Setelah ini kita langsung garis tarik garis ya dari ujung atau dari puncak pundak ya ke titik tanda puncak lengan ya di sini ya nah seperti ini teman-teman nah jadi kita buat garis seperti itu jadi kalau dilihat dari puncak atau dari turun pundak ini ya sekitar naik satu senti ya seperti itu teman-teman nah setelah ini kita ukur panjang lengan ya kita ukur lengan ini saja, teman-teman. Nah, untuk panjang lengan ini, 54 ya, 54. Nah, ukur dari sini, teman-teman, dari turun pundak ya, 54, 54. Berarti di sini ya, panjang lengannya. seperti itu. Lalu ukur ujung lengannya di sini. Di sini 12 cm ya lebarnya. Kalau lingkarnya berarti 24 cm ya. Turunkan 12 cm. Nah, kita garis siku aja di sini teman-teman. Pakai garis siku ya, Seperti itu, lalu kita buat garis lengkung dari sini teman-teman. Buat garis lengkung nah, seperti ini ya. Agak susah, oi. Nah, jadi ini <tuh> sudah membentuk lengan ya, sudah membentuk lengan. Nah sekarang tinggal membuat lengan reglannya ya teman-teman. Caranya sangat mudah, sangat simpel. Seperti ini, teman-teman. Ya, coba disimak baik-baik biar teman-teman lebih paham. Ya, nah, kita ukur di bagian kerung leher belakang saja, teman-teman. Soalnya, kalau untuk leher depan, nanti ngikut leher belakang, ya. Jadi, kita cukup ukur di lingkar leher belakang. Turunkan dari puncak ini sekitar 3 cm, ya. 3 cm. Nah, ke sini. Berarti di sini 3 cm-nya ya. Ini untuk kerung leher belakang. Tinggal tarik garis dari titik ini ke titik eh, kerung ketiak ya. Nah, seperti ini, teman-teman. Nah, tinggal seperti itu. Jadi untuk eh, polanya cukup seperti ini teman-teman ya kalau mau dibuat lurus ya kalau mau dibuat lengkung tinggal kita bentuk sesuai dengan selera ya bisa dibuat lengkung ke ke atas atau ke bawah juga boleh ya itu selera teman-teman nah, jadi tinggal ditarik ke sini kalau mau dibuat lengkung ke atas nah seperti ini nah kesini diturunkan sedikit biar agak manis ya bentuknya nah seperti ini teman teman ini sudah selesai tinggal kita gunting ya tinggal kita gunting caranya seperti ini teman teman kita eh, buat dua lapis seperti ini biar ada nanti Uh, untuk badan depan sama belakang, ya, tinggal dibuat dua lapis seperti ini. Nah, lalu kita potongnya di leher uh, belakang, ya, di leher belakang, di garis leher belakang dulu, ya. Nah, lalu kita gunting di sini. Nah, seperti ini ya. Tinggal bagian lengan. Nah, lalu kita gunting di sini. Kemudian di bagian reglannya kita gunting bentuk sesuai dengan selera, ya. Nah, nah untuk badan depan, ikutin kerung leher. Eh, badan depan, ya. Nah, ini garis kerung leher. Badan depan jadi tinggal dipotong seperti ini. Nah, ini untuk eh, lengan depan, ini untuk eh, kerung. Eh, sorry. Ini untuk kerung leher belakang, ya. Ini untuk kerung leher depan seperti ini, teman-teman. Nah, jadi kalau dibuka, bentuknya hasilnya seperti ini, teman-teman. Nah, jadi hasilnya seperti ini. Ini untuk uh, kerung depan, dan ini untuk kerung uh, belakang, ya. Seperti itu, oke. Ini sangat simpel, ya. Caranya, cara sangat mudah tidak perlu menggunakan rumus yang sangat ribet jadi cukup seperti itu saja teman-teman cara pembuatan eh, model lengan reglan ya nah tinggal eh, badan badan ininya kita buang ya kerung lehernya kita bentuk nah ini untuk kerung depan dan ini untuk kerung belakang ya yang kerung belakang sudah dibuang tadi ya pas membuat lengan seperti itu teman-teman nah untuk e, menghindari e, melembung di bagian ini di bagian e, apa namanya e, dada ya ini dada atau di bagian dada bisa dibuang di sini di bagian badannya setengah senti atau satu senti dan di bagian lengannya juga bisa dibuang sedikit ya untuk menghindari melembung tapi sih tidak begitu sih kalau bahan kaos tidak begitu kelihatan ya teman-teman nah seperti ini hasilnya teman-teman ini nanti kita tinggal disatukan ya tinggal di sini tinggal disatukan di dikasih solasi atau dilakban ya. Seperti itu teman-teman. Oke, mungkin untuk tutorial kali ini eh, saya cukupkan sampai di sini ya teman-teman. Mudah-mudahan teman-teman bisa paham apa yang saya jelaskan ya. Eh, karena ini modelnya atau eh, tutorial sangat mudah teman-teman, sangat simpel. Eh, tidak eh, memerlukan rumus yang sangat ribet. Oke, sekian. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan juga subscribe. Dan juga di-share ya ke teman-teman kalian, barangkali ini bisa bermanfaat buat teman-teman semua. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.